Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member,
2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Hoy, Philippine Standard Time, 8 minutes po, makalipas ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Diyos mahina pagkagabi ko lang dyan. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Ay, Diyos mahina pagkagaposin ko. Diyos mahina pagkaal daw po. Morning.
tugang. Madali na naman. Yes naman po mga tugang. Ano pa kayo ano pa kayo mga tugang? Sa tuyang magiging mo. Almost weekend na naman po mga tugang. Petsa daw sina po kita sa bulan na Abril 2024. Oy, siyempre po, programang on the spot po mga tugang, sumasa inyo ngayong araw ng Friday. Kumusta lamang po tabi? Kumusta lamang po tabi? Mauran-uran po kita digdi sa probinsya ng Albay. Aday, itingat-ingat po tabi. Pero maski puro pa paano, paborable init po mga tugang sa satuya. Aday, maski puro pa paano, sa mga unang po mga tugang sa Baribe, mababaribe po tabi ngunit na pagkaadaw ng Friday. Sigon po mga tugang sa Pag-asa, Easterless po mga tugang adi, nagdadala po kaning pag-uuran po tabi digdi sa tuyang probinsya ngunit na pagkaadaw. At yan, so detalyes kan mga tugang pag-ulayan ka ngunit na pagkaaga. Well, anyway, mga tugang Diyos marhay na pagkamaling po tabi dito kayo sa liwat. Sa gabos po na nakatutok, sa gabos po na nagabang po sa tuyang programa ngunit na pagkaaga. Lugod, yaon ka mo sa marhay na kamarot natin adi. Lugod mapas sa Indo kasiraman mo niya na pagkaldaw. Ano kayo ni Padingmel Montenegro? Ang sabi ni Padingmel Montenegro, good morning Padingmel daw, mapas sa imo ang siram. Kasi mapas sa imo ang sabi pa rin. Kasi anak mo, yaon din. Yan sa mo, pasensya na ka mo. Sabi ko na, habang nagpo-programa kita mga tugang, nagkakain kita, nagsasampay kita, nagsasampay kita. Kaya ano nga. Mga tugang na, nilalaon din sa roon sa mga. May pasensya na po mga tugang. Wala kaya ako wala ako kimawalatan, wala kiyaya, kaya unin na, sa kuyang, anong po ganay, sa kuyang background kay ban, sa kuyang ahi. Hoy, anyway mga tugang, sa gabos po na may mga kumpleanyo po ngayon na pagkaldaw. Happy birthday po tabi sa inyo. Sa gabos po tabi na may birthday, ngayon po tabi na pagkaldaw ni Friday, March April 12, 2024. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the sun to you. Alright, sa kapos po na nagsisilipang kasi ang mga birthday. Happy birthday na lang po tabi. Huwag kumpiyahan din po tabi sa inyo boss. Sabi ni Maria Wilma Adrigo, may assistant ka, iyo pagkatabi Ma'am Wei, sa kuya digdin technician. Sawong-sawong na. Thank you so much sabi Ma'am Maria Wilma Adrigo nakantabay ngayon na pagka-morning. Thank you so much. Basta sa gabos po nagsilipal kan sa indang mga birthday today. Happy birthday po tabi sa indo. Sa gabos po na may mga kapiyastahan man po tabi adi happy fiesta. Kung igwaman sa na po tabi, imbitari na po tabi din ka. Imbitari na po tabi din ka. Maski may pasuban ibos, pertiho na iya. Happy fiesta po sa may mga kapiyastahan. Siyempre, happy anniversary man po sa may mga anniversary ngayon na pagkaldaw. Sa may mga mansari, happy mansari. Ano man po tabi ang sa itong pinagsisilibran ngayon na pagkaldaw. Lugod po tabi maging matarayo po ang sa itong po tabi sa selebrasyon. And also, duman po sa mga katugangan niya to, mga kababayan niya to, na igwa po tabi ining mga gadan. Siyempre po, siring ka dati, ang programa ini and ang Bicolnet TV padagos po na nagpapaabot kan sa muyang pakikisumaro, pakikidumamay po tabi sa intong mga kamunduan. Sa may mga gadan, condolence. Siring man mga tugang duman po sa mga kababayan niya to na yaon po sa banig ng kamatian, yaon po sa Manlaylay na Hospital, magparahay po tabi kamo. Get well soon, patindugon, pakusugon. Sabi to na nga sa taho po kang kadiripisilan, sa taho po kang mga negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot, pero misa na po tabi kitang mag-isip ng positibo. Isipon ta po mga tugang, sa ibong po kayan,
Iba po tabi ning hangganan, iba po tabi ning katapusan. Yeah. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989. Ang numero po tabi pwede ning dong paagihan, padarahan po tabi kan sentong mga mensahe ngunit na pagkaaga. Ngani po makasabay digdi po sa satuyang programa. Yeah, Ma'am Nelia Marcaida, good morning. Thank you so much for watching. Good morning everyone. Sabi ni Ma'am Nelia Marcaida, happy Friday morning po sa boss. Sa pangalan pala na rin, Kambilog na Pwersa, Kambicol na TV. Madadagitan kita na SM. Sa pangalan po, Kambilog na Pwersa, Kambicol na TV. Sa pangyayari po yan, kasama yung station manager, Maestro SM na Lantuon. Siyempre po, sa pangalan man po, tabi kan sa tuyang mga katuwang. At hindi po sa loob ka sa tuyang programa. Maraming thank you. Siyempre man, sa pangalan po, tabi nindo ka po sa Padagos po nagkantabay. Padagos po na nagsuporta. Maraming thank you. Sige mga tugang, 17 po. 17 po. 17 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagka-morning. Still mga tugang, wala po tabi ini suspendido pa tabi an apod kini pagsasagibo po mga tugang ning face to face classes mga tugang. Digdi po tabi sa satuyang probinsya. Digdi sa first district particularmente ade may mga until now wala po tabi ning klase pa. Wala po tabi ning klase pa po mga tugang sa tuyang mga kakian. Dahilan iyan mga tugang ade putronta. Dahilan po iyan mga tugang sa forecast mga tugang kan pag-asa na makaka-experience po kita mga tugang ning labi-labing pag-init po mga tugang. Dara po iyan kan apod kini El Nino na namamatian po mga tugang daa digdi po tabi sa tuyang probinsya. Kaya wala pang sa tuyang mga kakian sa paagi po kan modular and apod kini online class. Ang iba so may mga marhayan connection turo online mo na po tabi sinda. Pero maog pa kita mga tugang ta kasuhapon baga pigtukal ta mga tugang sumanunungod po digdi sa kadilipisilan man po na kinahampang po kan sa tuyang mga estudyante and at the same time po mga tugang kan mga magurang sa pagsasagibo mga tugang kan online class. Dahilan po mga tugang kayan, sabi to na nga ni bako po tabi gabos may makasug na connectivity, may marahay na cellphone, na og makita dita naisihan ta po mga tugang na igwa na po kasuhapon sabi ta igwa kinagsalagi buki online kundi basado mga tugang sa indang assessment sa mga nagkakapila po tabi ng mga teachers nadidipisilan po yun na sa pigsabi ta po mga tugang ade nadidipisilan po mga tugang sa mga estudyante dahil po sila nakakasabay turo online. That's why we are happy today na naaraman ta po na nagibo po ng panibagong paagi po sa mga paratukdo tangani po na magdo-diretso po sa pagklasikan sa mga kakian sa paagi po kang last ba ito? Ano ito sa last? Learning activity sheet. Ito na sa pinagpaluwas ng mga tugang na paagi. Kumbaga, ito sa convenient po mga tugang para po sa mga kaakian. Para po na masimbagan ninda or maipadagos ninda ito pong pagsendang pagkaklase po mga tugang. Today po naging effective sa online classes po mga tugang kan mga nagkakapira. It's sa kadahilanan po mga tugang na maluyaman po sa mga data connection ninda. Didiit sa pipira sa na po tabi sa may mga wifi connectivity. Kaya we are happy to know today na sa iba po tabi nagpaluwas na kaitong learning activity sheet na apod kini
pig shift na ninda po mga tugang sa learning activity sheet na mga tugang. Ito na, pagpapadagos po mga tugang. So pagkaklase kan sa tuya po tabing mga estudyante. Ma'am Bet Kana, thank you so much for watching. Morning tabi, musta po? Okay man po tabi, Ma'am Bet? Okay man po tabi, Ma'am Bet Kana. Okay man po kami digdi sa tuyang probinsya. Medyo maugma po tabi kita Ma'am Bet maski puro papaano. Nabaribi po tabi an sa tuyang tabing probinsya. Mauran-uran kita ngunyan. Pero ngunyan na iling na po mga tugang ani. Init po. Nagluluwas na naman po si Haring Araw. Good morning po sa Gabaws, lalo na sa akin na nasa likod mo po, sir. Sabi ni Kap Buji Balila, ang saro sa nahiling ta, bistado ta po mga tugang, na naging ama po kan Barangay San Isidro kan Santo Domingo. Talagang nahiling ta po mga tugang sa iyong pagmaliugot. Natawanan po mga tugang yung bagong pandok ang sa intang barangay. Pero sad to say, mga tugang nasalidahan siya. Pero calling the attention, speaking kang Barangay San Isidro, calling the attention po tabi adi, kan mga residentes po tabi diyan, na irehistro baga diyan tabi mga tugang sa mga sunod-sunod na aksidente. May kinaaraman po mga tugang, kinaimbertuhan po mga tugang kaini po na mga baralagaw-bagaw na ayam. And I think kan nakaaging aldaw, imberto naman sa sarong baka. Diyos ko na kita. Maging ano po kita, no? Maging responsable po kita duman po sa may mga ataman po tabi. Dahil hanggang po tabi. Minasol po sila. Dahil hanggang po tabi, hanggang paghayaan po tabi ng sintong mga ataman, wala po tabi ning gakod. Mapa mga makaramon ini, nadidistra kita. Kaya rakman po mga tugang kang nabibiktima, ading. Matindi sa naging tama po mga tugang kang mga na-involved po sa aksidente din sa Barangay San Isidro kan Santo Domingo. Sana naman po so Barangay Council si Sinabay so kapitan diyan sa San Isidro, paki-aksyonan man po tabi ni. Bako lang po kita puro sa pangapudan. Bako lang po tabi kita sa, and also the bilog po na council, paki-aksyonan po tabi ni. Bako lang po kita sa puro sa papel. Sana po libuton ta po. Bako lang kita puro po tabi sa bako lang puro kita sa census po tabi kan mga atama na hayam. Siguro dapat kasabay na kayan. So maigot po tabi na implementation. Bako lang diyan sa Barangay San Isidro but di sa Gabos po mga tugang na mga barangay, dapat po tabi iyan sa dapat na pinagtatawanan po tabi nindo ning seryosong aksyon mga tugang, takahirap man po tabi kan mga nabibiktima. 24 in the morning, makaskaso ng oras, mga tugang, igwa na po bitang 25 minutos po makalihis an alas 10 ng pagkaaga. Alat ka at na commercial daw na kita. Ma-commercial lang kita mga tugang. Madalion sa na ini. Mabiltada kita mga tugang para po sa mga iba pa niya itong pag-restorya, pag-rolay po mga tugang nyo na pagkamulayin. Diyan sana po tabi ka mo. Digdisa naman ako madalion sa na ini. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Alright mga tugang, 29 minutos po makalinis ang alas 10 ng pagkaaga. Balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-restorya. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Pasensya na kamo di pa. Ansa kuya digding mga chikiting. Alat ka? Siyempre thank you so much po sa All-Star Barbershop sa sakuyang hairstyle ko na pagka-morning. Thank you so much kay Pading Bienvenir si Sam. Diyan po sa Apod Kine. Diyan po mga tugang sa Purok Tres, Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Thank you so much pa sa sakuyang bagong hairstyle. Talagang pandiurag ka pa din. Mabuhay ka tabi diyan pa din sa All-Star Barbershop. Sa sakuyang mga amigo diyan, mabuhay po tabi ka mo diyan. Sige mga tugang, digdi kita sa satuyang iba pang mga temang ngunyan na pagkaaga. Sa tuya po mga tugang na mga pagreparo, sa satuya po mga tugang na mga ipinagpapaabot po mga tugang sa satuya po tabi na mga impormasyon mga tugang diyan sa luwas. Congratulations sa Santo Domingo Municipal Police Station. Diyan pa lang sa Banwaan po mga tugang kan Santo Domingo. Nauuso na naman po mga tugang ining harabasan. Palala patindi mga tugang an insidente po tabi ning harabasan. Kang nakaagi po mga tugang, maswerte na sana ta apod gani nasusog po mga tugang. So apod gani hinabas po mga tugang na motorsiklo. Diyan po mga tugang sa Barangay Santa Misericordia kan Santo Domingo, Albay. So iba pa mga tugang na mga dakudon pa lang diyan kay mga nagkapirang mga insidente mga tugang ning harabasan. Very very alarming nga ini po mga tugang.
Ngunyan, siguro, nahiling taman po mga tugang na ngunyan, nag-aaktibar naman po an sa tuya po tabing mga barangay official, sa mga barangay police, mga barangay tanod. Nagiging aktibar naman po mga tugang sa oras po mga tugang ning banggi. Apod kini, may mga insidente pala ning harabasan dyan po mga tugang sa Banwaan kan Santo Domingo. Kaya makatakot-takot ini. Kaya siguro sa matutungkusan ini mga tugang sa pagtatarabangan po kan lambang mga residentes po sa mga buro barangay dyan po tabi sa Banwaan kan Santo Domingo. And also sa paagi man magiging doble igos kay ni mga tugang ang sa tuya po tabi ng mga barangay official dyan. Bako lang din sa barangay Santa Misericordia. Kaya ngunyan mga tugang, nahiling ka na po mga tugang. So, importansya po mga tugang kan pagkakaigwa po mga tugang ni mga CCTVs sa mga barangay mga tugang. Tangani po natulos po na ma-resolve po mga tugang ini po ng mga kaso po sa mga sa buro barangay. Segundo man mga tugang sa satuyang nakuang impormasyon, napadali so pag-resolve kay ito mga tugang sa tabang kan CCTV. Sa direksyon mga tugang, pinag-adalan po mga tugang base duman sa CCTV footage, kumpasain po mga tugang so direksyon kay ito po tabi ng mga tabi na parahabas na nagdayo po diyan sa barangay Santa Misericordia. Ngunyan, siguro ang pinaka-effective kay ni mga tugang sa mga barangay official, sa mga buro barangay, dapat po tabi ma-identify po tabi nindo. Ini po tabi na mga nagralaog po tabi sa indong barangay. Kaya, anong gustong sabihin ta kay ni mga tugang? Halimbawa, igwa kinagpasiring dyan sa indo na bako pamilyar sa indo, na hiling nindo saro, duwa, tulong beses na nagpapasiring dyan sa indong lugar, dapat po tabi maging alerto na po kamo kaya. Adalan po tabi nindo, kung sisay po ang pigya dyan kaya, sisay po ang mga barkada dyan, sisay baya ang paryentes nila dyan kung igwa. Tangani po mga tugang na madali po tabi nindo ma-identify kung sisay iyan. Kumbaga, matutulag po tabi nindo. Kaya, halimbawa may nagpapasiring dyan sa indong lugar na mga dahil nindo bistadong tao, dapat po tabi maging alerto po kamo. Minsan, iyan sa mga nagtitik-tik po sa mga buro barangay. Nagpapasiring sa mga buro barangay na kumbaga naghahanap po sindaning tiyempo. Tigtatandaan nila ay uni ngayon pala na harong na ini pwede ngayon lagon. Saro yan sa mga pedicel po na mga no? Saro po yan mga tugang sa mga saro sa mga estilo ngunyan po tabi kay mga mahaba. Ngunyan na panahon po mga tugang. Kaya siguro duman po sa mga barangay official, dapat po alertado po kamo sa panahon na ini. Bako lang din sa barangay na iyan naunambitan ta. Maging po mga tugang sa mga iba pang mga pagtarait po mga tugang na pagtarait po mga tugang. Sa gabos po na mga nakaantabay po ngunyan, hayin man po kamong party po kan sen man po kamong lugar. Tangani po mga tugang day po ini makabuelo. Day po ini mga tugang kumbaga makasistema po sa indong mga buro barangay. Kaya day po kamo masupog maghapot. Kung sisay po sinda, sisay ang pigdidigdinin to, sisay po tabi ang pigtutuyo ni digdig. Taminsan minsan mga tugang iyan baga, maaduman nga kita sa arog kay ni maray nga duman ta maluwag-luwag. Kaya maray nga duman ta galing nga maluwag-luwag duman nga
mga tawo dahil niya kita dumanano kaya duman sinda mga tugang nakakakuha po tabi kaya duman sinda mga tugang nakakakuha po tabi ning pagkakataon para po maghibok yung mga siring kaya nakakaalarma yan mga tugang na bagay na yan sa panahon ngunya Toronto dahil man po ini pwede na ipapasanta na po tabi sa tuyang mga kapulisan. With the help po mga tugang kambilog po tabi ng mga namamanwaan maano po ini mga tugang. Makukultan po ang mga siring kaya po tabi ng mga aktibidad. Kaya, sige, 36 minutes po mga tugang. Makalihis po or make it 37 minutes. Makalihis po mga tugang. And alas 10 ning pagkaaga kamo po padago sa nakantabay digdi po sa tuyang programa ngunyan po tabi na pagkaaga kumusta na po tabi kamo ano lang ito niya taga-ligari puro kasi nag-greetings ngunyan na pagkaaga sila sabi ko nga ni Friday man ngunyan Friday man po tabi ngunyan medyo paano-ano sa nakita pachiling-chiling siya nakita ano yung pachiling-chiling alat ka mga tugang sabi ito na nga ni balikan tayo ito mga tugang na ipinagpaluwas po na advisory po mga tugang kan Lambang Munisipyo Banwaan po mga tugang regarding po digdi sa pagsususpender po mga tugang ng klase baka pagsususpender ng klase ini po mga tugang na pag-abot po mga tugang bagay sa pagsususpender kam face-to-face class piglipat po mga tugang sa modular may mga eskwelahan pa lang po mga tugang sa first district na dahil po tabi nagsurunod dahil po mga tugang nagsurunod sa direktiba mga tugang na ipinagpaluwas po tabi kan mga alkalde sa rasunda mga tugang na apod kayo ni eriksaman da po mga tuga ngunyan an apsi mo man po mga tugang nagibo po ning paagi nagibo ano ito sa nangyaring pag-urulay ka so hapon kan na apsi mo manunungod digdi mga tugang sa pagpapautog kayo ng synchronized apod kayo ni synchronized suspension mga tugang kaya hindi po tabi na mga pag may mga siring po kaya mga tugang na may labi-labing epekto po mga tugang ang init po tabi kan panahon po digdi sa tuya tama ini na hali mismo po mga tugang sa apsi mo tangali po na maging synchronized para parehas po mga tugang base sa tuya po mga tugang na pagreparo may mga kita there are some municipality mga tugang na dahil man po tabi nag-suspend po kan klase dahil po nag-suspender kan face-to-face classes may mga nagkauro dyan harap po kan dyan po tabi mga tugang sa Banwaan po tabi kan Malinaw NTV I think hindi po na nagkadua hindi po na nagtaning po na Banwaan dyan po sa first district dahil po tabi nag-suspender ng face-to-face class kaso hapon. So tiwi, so Malinaw, I think ngunyan pa sa nangal daw po tabi. So sa inda pong pigibong suspension po tabi kang face-to-face class. Duman po sa indang apod ganing. Duman po tabi sa indang Banwaan. Kaya magayon na iba po na pinagibong pagtelefon mga tugang kasuhapon so apsi mo kasabay po tabi mga tugang sa mga manlaylay ng mga concerned agency tangali na pag-urulayan ang bagay na ini kasabay dyan sa mga stakeholders and other sa mga representative po mga tugang kang mga manlaylay ng mga eskwelahan sa first district pa lang sisi daw ang pilitang haputong kayo na kapag nagpaluwas po mga tugang ang alkalde, ano ba ang pwedeng pinalidad, lalo na sa mga
pag-abot sa private, lalo sa mga private school, na dahil po nagsunod sa direktibang ipinagpapaluwas ng alkalde, sisay ba ang mas powerful dyan sa dua? Ano ba ang pwedeng harapon mga tugang na pinalidad kan mga eskwelahan na dahil po nagsusunod sa apod kini dahil po mga tugang nagsusunod mga tugang duman po sa ipinagpapaluwas na advisory po mga tugang sa advisory mga tugang kan alkalde po sa senda po tabi na kinamumugtakan. Dapat malinaw yan, ano? Dapat sa ini sa siguro matawanan man po mga tugang ng kalinawan. Kasabay dyan po mga tugang sa pagpapaluwas kay ni po mga tugang na advisory. Ano ngaya ang magiging pinalidad? Posibleng kampangon po mga tugang kan mga day po tapi nagsusunod kasi rin po kaning mga puro advisory po mga tugang. Sana magayon din na masipuro pa paano mga tugang maipaliwanag ganit nga po mga tugang tapos nanggad magsunod. Oras magkaigwa po mga tugang ng Rimalaso. Siyempre po mga tugang permi ng kasabay po dyan. Permi na pong kasabay dyan mga tugang. Ini po tabi na mga yaon po tabi sa LGU. Sinda po ang mababasol digdig. Dapat kaya apan pagpalawas po mga tugang ninda kay ning advisory dapat gabos po sundon. Gabos po magsunod. If ever po may magsabay, ano po ang pwede nindang kahampangon? Kaya, time, 43 minutos po mga tugang, bago lumagapak ang alas 11 or makalihis po ang alas 10 ng pagkaaga. Digdi naman dito sa iba pang mga pag-istorya mga tugang, ano na pagkaaga. Ngunyan po mga tugang, kadakol na po kitang namamalisyahan. It's very obvious po mga tugang, sa lado po kan politika, sabi na nga ni kang iba, it's too early ngayon para ngayon pag-irestoryahan ang pag-abot ngayon dyan sa politika ngayon. Pero, as early as now mga tugang, nahihiling naman po mga tugang sa mga obvious. May mga may mga nagralatawa naman po mga tugang ng mga pangaran na posible po tabi na magbabaranggaan po mga tugang sa maabot po tabi na pinilian sa 2025 eleksyon. Sa mga nagkakapira sa banwaan ka na po tabi ng Basakay. Nahiling ta po mga tugang na kadakol po ang gusto kadakol mga tugang ang nagpapamati na maralaog po mga tugang sa bida politika. May mga baguhan, may mga datihan, may mga gustong challenge mga tugang sa mga nakatukaw mo niya. Sabi talaga ni mas dakol na pagpipilian, mas marhay. Yon, mas dakol na pagpipilian mga tugang, mas marhay po mga tugang. Mas apod kini wala man po mga tugang ki problema na gabos man po mga tugang na pwede po magdalaga. Pero sabi ko na nga wala man po ki problema pag mga siring kayo basta po tabi day po nahaluan po tabi. Ito po na igwa po ning marhay, igwa po tabi ning may nagayon na obheto para po mga tugang sa pagserbi po sa banwaan po tabi kan bakakan. Ito po mga tugang na sana mga nagiging ano man lang po mga tugang, nagiging maraot man sana po mga tugang ang ano kaiyan. Kapag mga tugang sunagdadalagan po mga tugang, pinagagamit po sa sadiring interes. Pinagagamit po mga tugang sa indang posisyon para po sa indang mga pagninegosyo. Diyan po mga tugang, that's the time na pinaghihiling-hiling ta po mga tugang na diyan po nararaot po mga tugang ang kamada.
Diyan po mga tugang nararawat ng kamada kapag mga siring po kay bako marhay ang kamangutang. Kundi para sa na po mga tugang, sa sainda po tabi ng mga pansadiring interes. Kaya not only bako sa na po sa banwaan kan bagakay po mga tugang. Igual po ng mga nagralatawan po mga tugang na mga pangaran na sangunyan pa sa na po mga tugang na hiling ta. Aram ta po tabi ang sainda po tabing mga pinagtatarget. Kundi kamo na sa na po tabi ang bahala po tabi magatidating ka. Kamo na sa na po mga tugang ang bahala na magatidating. Kumbaga dapat inintawan na ng tsansa na makatukaw man po tabi sa senda po tabi na makatukaw o makalaog po mga tugang sa lado po kan bida politika. Basta kita na hiling ka mga tugang, ang presenting administrasyon mga tugang, nahiling pa po mga tugang na yaon po ang sa iya po tabi mga paglapilot po mga tugang na mapakarahay po tabi ang banwaan po tabi kan bakakan. Kaya yaon po ang sa iyang nahiling ta, yaon po ang sa iya po na padagos na pagdangog asin pagtabang po tabi mga tugang sa mga namamanwa dyan po sa lambang Bakakayanos po mga tugang. Kaya yan ang nahihiling ta po mga tugang. So mga din nakakailing kayan, bahala man po tabi ka mo. Basta kita, pinagsasabi ko sila po digdi mga tugang, ang presenting administrasyon talagang silensyo na. Kaya silensyo na habo talaga magpala pabida mga tugang kan sa iya po tabi na mga accomplishment to. Minsan nga ni makikigkig ka ng sana na may sharing na palang kanyang proyekto dyan. Makikigkig ka na sana na igwa na palang kiarog kanyang programa dyan po tabi sa banwaan na iya. Kaya sa tuyang pagsaludo di dyan po sa presenting administrasyon na nakatukaw po tabi dyan sa banwaan po tabi kan Bakatan. Kaya sige, 10:49 alas 10 dito na muna mapaatam kita ning atap-atap po mga tugang nyo na pagkaaga igwa pa kitang apod kini igwa kitang aasikasuhon pa mga tugang. Kaya puputulon ta ning atapan sa tuyang programa mga tugang. Maghirlingan po kita. Aram din doon sa indo po tabing lingkod sabi ko na nga mga tugang. Very busy. Very busy kita. Kadakol kitang mga pinagreparo mga tugang. Kadakol kitang mga kini. Kadakol kita mga tugang na mga sideline. Sabi ko na nga kapag dakol ka talagang dakula man ang sa imong magiging obligasyon. Kaya mga tugang, maatab kitang mapaarang mo yun na pagkagaling. Thank you so much, Ma'am Beth Kana. Thank you so much for watching. Sige, saliwat sa pangalan po kan Bilog na Pelsa kan Bicol Net TV. Siyempre po sa pangalan po kan sa muyong station manager, Maestro SM Nela doon. Siyempre po sa pangalan po tabi nindo ka boss. Sa pangalan kasi mga katuwang didi po sa loob sa tuyang programa. Siyempre ako man po tabi ang sa indong nakasabay ding iba. Ang sa indong po tabing amigo. Ang kasurog po kang may mga tugtol na gibalagan. Kontraryo kan may mga dispalinghadong trabaho. Tolling kinis na mga tugang at your service. God bless all time. Keep safe dito lang dyan. Iringat po kita Enjoy the rest of your weekend. Bye-bye. Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aramis mo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin panalmingan. This is the source